Bini karbi Anglong Tv9 News kilang aradono phansame kardom pipaju panig. Bini berta thanbang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang ton pen arj panikha. Kiduk dera hem tun pen kerap ka chuhang. Bini pai pai jeklo ni pai kebar ni lakhan korap video pani constituency ka parlo rongangura rongalong iton kiduk dera hem tun atum pen kerap ka chuhang. Lason si inun Rosemily Sorenga Sopi anar Mary penang ananjer kiding penlo kisu ka chulong. Alang nitum kisu ke media phan penang an private along sitame se chilang jia phan chiponlo. An parta Olive Christian Hospital and Research Center Dimapur along sitame chiponlo. Bo sitame kemi ang thek chi theklong ni. Nona bangke se ka chilang ji an chilang ponlo. Akhia dara velo lasi Karbi Anglong Autonomous Council keja ke thek kiding atuma phan an parta Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Phan kisu kachilang jia phan nang ravek thapusi adona rabatum pen chuning ri patupon. Bukajan pen Arun Taro report Karbi Anglong Tv9 News. Anamri. Anon? Anam? Nam Anamri. Nam? Nam. এই কি হৈছে তোমাৰ? মোৰ হাত বেমাৰ আছে। বেমাৰ হৈছে। তুমি ভাল পোৱা নাই? এতিয়া তোমাৰ চিকিৎসা নমস্কাৰ মোৰ এজনী নাতিনী হয় এই বহুত দিনৰ পৰা বহুত আজি 4-3 বছৰ আগৰ পৰাই অসুখত আছে আমি ভালেমানখিনি ঠাইত লৈছিলোঁ আৰু নিয়াৰ পিছত এতিয়া আমি শেষত তেওঁৰ এটা হাৰ্টৰ স্পট পোৱা দেখি ডাক্তৰে কৈছে সেইকাৰণে মই আপোনালোকলৈ বিনম্ৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ স্বাস্থ্য মন্ত্ৰী বিভাগলৈ আৰু অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী বিভাগলৈ তেওঁলোকে এই সৰু অকণমানি মোৰ নাতিনীজনীক যাতে অলপ আপোনালোকৰ পৰা সহায় পাম বুলি মোৰ আশীৰ্বাদ থাকিল চিকিৎসা আমি বোকাজানৰ বেছিভাগ এনেকৈ বোকাজানত কৰিছোঁ আকৌ ডিমাপুৰতো কৰিছোঁ এতিয়া আমি আৰু এখন ডিমাপুৰলৈ আজি কেইদিনমানৰ আগত লৈ গৈছোঁ এজন ডক্টৰৰ ওচৰলৈ সেই ডক্টৰজনে আমাক ভালধৰণে সকলো পৰীক্ষা কৰি জানিবলৈ দিছে ছোৱালীজনী অকণমান অসুখীয়া আছে সেইকাৰণে সেই ডিমাপুৰৰ ডক্টৰৰ ওচৰৰ পৰা আমি সকলো কথাখিনি বুজি পালোঁ Niliblem Secretary Pen Klar Takalam The Borpung Lapen Tarapung Aradapan Lam Klar Kipi Lakhain Korapon Nilip Constituency Kaparlo Chikhola Nilip Lem Sasa Hemalong Pen Kidam Tang Pai Pai Chiklo Ni Pai Kikamani Social Media Long Kiklang Tarapung Aradapan FO Soft Anong Sang Kipi Chipo Mente Apong Apong Atukang Hoi Polam The Nilip Lem Secretary Lisingar Pen Lam Klar Kipi Pon Nilip lem salong penke Ramsing Pro Sanghosi Tarapung Aradapan Achiklo John Wang Asangta Pon Ilong Pamilo Missing ke ber dunlong atunga phan anke bonta to war ke pona hot gari bhara lapen kaprek anke chini dun de pusi singnar sangho pen than ho Kro sangho nilip lem salong pen sangke pon long ke ahut pen bek phokep ahut pen ke Bek phokep ratroksi an asangke achiklo John Wangta dunlong lo pusi secretary pen than pon Lapen nilip lem salong pen tarapung arada pharman sang nangke enahut inut bak hakhi nangji lapen ke klempon pamejia phanta Ramsing Kro phan nilip lem secretary hinpen chuning report Chukhola pen harbaman rongpi camera person longlias terang report Karbi Anglong Tv9 News Anglong lo social media long theklong tarapung aradatum inglong ke doratum sang penangkelong li usailong lo bonta hadakan dipu pen ke nilitong kan si nilisi wan lo lapen dak pen ke tum chepon lo lapen niliblems under lo niliblems episode asi nili Anglong lo social media long theklong lo lapen ningduk lo dak pen ke sang nilong pra chiklong long chepon pon lo seta asang aku pen choklim li athe beldun at edat plote asang nangli dun ati sita nangli anda ni pidun bom lo lapen dak pen ke pon hai hoi hadak tobara garia bara he ki ni anchinin de sita asang ni achiklon lang ta chedu dun long lo lapen asang piat undi pawani li pudan de theke ke shortage do bonse tame asli bang ronote asli chibira mo next achiklota puch andun long hour size pinai kollo sita nongke ke pachitang theke dat aposin dan sang dan ningduk lo asi tarha pungarat phani li ka ningri hala na tum chingwai pamira next ke bang ya chiklo pe na tum chingwai pen ka chiron ponji phani li tar pungara phan ningri lo
Loko langso waterfall camp picnic spot along Kijoy Kilang Penang an kewang atum do laki Golaghat Jorhat Dibrugarh Guwahati atum anta wangrenti. Sitame labangso waterfall camp picnic spot along Kilang Kacharito natum Kavidet Penajok Kangthir Thepen Ajok Kiter KR an Pinlo Lasi Loko Timung Singna Rongarada tum Chingwai Ponsi Napuke Kalilo Komiti le Sengpon Danang Pusi Chingwai Ponlo Lasi Komiti Amenta Earpon lo laki Loko langso waterfall camp picnic spot pusi amen earpon lo Lapeni phai trokarni Loko langso waterfall camp picnic spot committee sengpon gatlo Lapen Chedon Sarpen President Secretary Arputa Chepek pon lo laki President Rajasteron VP Longkiram Hanse GS Rangsina Bay AGS Ajit Rongphar Financial Secretary Robinson Kiling, Office Secretary Ronjit Crow, Advisor Boron Singnar, Membership Raja Rongphar, Silarson Rongpi, Lasonsi Members Pencheng Lok Bank Koi Aralatum Tolo, Lapen Mesen Pensi, Klem Tampon Po Lapenke, Ladake Golaghat District Border Pinak, Apranke Amenta, Kiche Asoatuma Mensi, Keir, Mikil Sang Waterfall Pusi, Keir Lasi, Non-Ke Loko langso Waterfall, camp picnic spot pusi earpon lo karbia mensi pathir lo na pusi chethan pon ringti lo lasi KAC education EM Richard Tok visitame labangso Loko langso waterfall camp picnic spot along tourism EM British Inghia Phan Thandra laso alangsun pamat lab asonte mesenji lapen Loko langso waterfall camp picnic spot committee tumpen chingki chethan ponra Kinang Jason antame scheme deng pon asonte mate scheme deng pon bek thapusi committee tumpen tuning report Ladake Kijoy Kilang atumpen Penang anatumta do lapen Halloween pen kebang atumta tupik Lake Guwahati Dibrugarh Tinsukia Jorhat pen anta bang Lasi Adima bang interior asonte pisenji Lasi Jasemet ke local MACN Parta Education EM Richard Tokwiaphan Tuning Report Pik Lokusi Loko langso waterfall camp picnic spot committee tumpen tuning report News Tech Report Karbi Anglong Tv9 News Suna amen bangke an bawlang so pusi dak loko thoi ba bangke ki papi mas la Lasi la bangso alang suna joine pensi hello penta banga khe sitame ha Dibrugarh Tinsukia Jorhat Golaghat lapen Golaghat Jorhat Guwahati pen anta bang khai bang bang piglo kita me litum kar bia khai bang ke litum da ju non rong so ni tum thanda chupa plan non thek theda lo kita me la bang so non tum ke thek ding pen la pen so nang rabu hante Nepal ji ta sidar litum kar bia Anglong mane kar bia ha bar long litum border ta isi ke kachire kom ben besar dopo la penon towa anta riltum asao akidorido kasi an munruk avya da arni sisiang bang ta avedya la puta surisi la pen pharo tra atolot ke avilu munit ke bang na ke bang do sitamen tum thanta chobona du thaitada lo la sina tum kado ka be phasitame la ilitum karbi hawa karbi arat an phan tuniri lo abangso alangsun Eri an bolang so langsun jong si litum paman thera aruso se alira cham tidu thelo likunte an so sesi munit ke kibang la si Beton men sila to langsung unball tu kacilong bola. unball mane hakku mane tung unball dopik tung unball dopik pusi pula so lang roi ha thang abang ke amal hala ri pan tu ri no tum la so tung unball long pot pik ta si la som so tung unball a jo ni si unball lang tu ko alamang ke la pusi akisar sa tu than ka Rong kan hilu lang langsung. dak pe 10 kilometer anta bilo Upper di open niya habar long sarpi markang bumati sarpin maranut kapre kalong kacukado na lam kiki kyangpon. Nason si inut asumar bang plia sarpi mar si matirang pipuar lo so apinan lapena sumar pan cibiti kang koksi kapre kapin sulong tukadunju. Naso ajo kapinan lun sirong par lapena sumar bang plia tum ning dup pen nang hikrong lo. Nason si lakhain ko rapli di open ni constituency ke paro upper di open niya habar ke hai rong par
arong amekar lun se rong phara chor kaprega long kadun juipu aberta arjulong si rangke atoma hokalam kilong chia phan ahem an humri dam hadak pen berta kilong pona tengke lun se rong phara bang kam ka chong da dama phisi lun se rong phara chor sima te rang pia bang kaprega pin sopem chingki ka chong pu pusi berta long pon lapene phong ni ke heman tak che hang dolo pusi chini du na tum penang thandun lapena bang sor suki ka dun julong lo ka theke alang li rudeng pundo alang li phan punnam pipia ko ke la son ka chuma tha thek ponong le bonta pun ke ena matsi kama tha ka prek puta hadagara du tum penang ka chili lapena parta apina na bang kam ka chong da dam jia joksi alang lia piso bang ning hangaling chukem rong lunse rong phar hem ka chewang hot apiso phun ka chingki kisik pik theklong si apinan aning kisi akecheng hongniar deblo lapen amatsi arlo so bang hempen dam julo alani hempen ke bar lake pai ni phai troxiar ni pusia hemasor tumpen chithan pon ampar ta alang chor lapen asomar lapen ronga sora kortia tumanta hempen ke bar juisi mate rang pia phan na hokle do pusame hem ka chewang thura apranga sondak thang du thagra penang pusi chuni lapen hamphanga songa tum lapen jerpi jerpo tum doan ta jong si labang sor lo so phan theklong poloteni tuma phan nang berta ewe kapsi berta cha dai long pen chuni ri chaklang nang bertang ton pen lang ponik sin bugajan pen arun taro report for Anglong Tv9 news em abang chiwang ra usumar phanang lang pinang po ni kita jat ta pupilo theng thelo chok kilo nilitai tip ke ining pung ning dar penamat ardep tet lo la so hot bangke nilitai sigor ti chodel he theng the ardep de det nang polo sitame nilitai ning pung ong ning dar ong ma si ardep tet lo sitame non bangke nilitai ning chirui do thulo lang phan ta kang hon ka jin so pen ako ma pon thod dia pon thupo ya lo asina hok le do non hok le dam non sitame hem bang chiwang no la penang le tum phan an sitame ang chuning ri do no nang ri pi nang bor ipi do nang po Pinia berta ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi